partir entonces ahora por... No estoy acostumbrada a los rubores en crema, incluso me he estado aplicando como rubor con pintura así de labio. Estoy ocupando este fijador, pero en realidad también estoy... Este está que se acaba, y entre este y este tienen casi el mismo precio. Te recomiendo este. Veamos qué tal. Ay, me gusta porque se está difuminando súper rápido. Me gusta hacerlo en la nariz también. Ya me puse el rubor en polvo como para sellarlo. Ahora sí, gente, vamos a ocupar esta pequeña. Es la primera vez que utilizo este tipo de maquillaje, así que por favor no me juzgues. Pero yo tenía entendido que se hacía como así. Miren, bueno, es que la calidad de la... Y yo creo que sí hay una diferencia. ¿Sí ves la diferencia? Gente, yo tengo muchas